Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer y mathemateg bellach uned 2, cae sgwar gyda tablau newidynnau. Defnydd o dablau newidynnau. Weithiau rydych y diddordeb yn yr amlderau mae dau newidyn yn bydloni ar yr un pryd. Mewn tabl newidynnau, dosbarthir unigolion i ddau gwahanol priodwedd a dangosir nifer yr unigolion sy'n bodloni'r ddau briodwedd yng nghelloedd gwahanol y tabl. Felly rydym y diddordeb i weld os oes unrhyw berthynas rhwng dau set o ganlyniadau a gosodwn y rhagdybiaethau canlynol. Felly, y rhagdybiaeth 0 bydd does dim perthynas rhwng y ddau briodwedd, maint yn annibynnol, yn erbyn y rhagdybiaeth arall yw bod yna berthynas rhwng y ddau briodwedd. Dyn nhw ddim yn annibynnol. Enghraifft, yn ystod treialon cyffur newydd, profwyd 60 gwirfoddolwr allan y 200 gyda'r cyffur newydd. Cofnodwyd yr oedd wedi derbyn ryddhad o symptom a rhai wnaeth ddim yn y tabl. Felly 60 allan o'r 200 a rai eraill heb eu trin. Profwch i weld os oes na berthynas rhwng defnyddio'r cyffur a ryddhad o'r symptomau. Defnyddiwch lefel arwyddocad 5%. Felly, O ar gyfer yr gwybodaeth ni wedi arsylwedig observed, O yw'r rheina. Yr ryddhad, 10 o nhw oedd wedi cael eu trin a 40 heb cael eu trin, a rhoi cyfansom y 50 ac yn y blaen, lawr ac ar draws. Felly, H0 does dim cysylltiad rhwng derbyn y cyffur a cael ryddhad o'r symptomau yn erbyn mae'n y gysylltiad rhwng derbyn y cyffur a cael ryddhad o'r symptomau. I weithio mas bob un yn unigol, felly y ryddhad ac wedi trin, 60 mas o 200 oedd wedi cael ei trin a 50 allan o 200 oedd wedi cael ryddhad, felly dyna'r tebygolrwydd o cael ei trin a cael ryddhad. Llosi hwnna dy 200 a'r amlder disgwyledig am yr cell yna yw 15. Chi'n gweld mae 200 yn gallu canslo. Felly ni'n gallu gweithio mas bob un arall. Yr amlder disgwyledig ar gyfer yna sy'n cael ei trin a ddim yn cael ryddhad, a dash dim yn cael ryddhad, yw 60 wedi cael ei trin, 150 sydd heb cael ryddhad, rhannu hwnna dy 100, a ni'n cael 45. Amlder disgwyledig ar yna sydd wedi cael ryddhad a heb cael ei trin. So ryddhad yn 50, heb cael ei trin 140, rhannu hwnna dy 200, yn ni cael 35. Amlder disgwyledig ar yna sydd ddim yn cael ryddhad a heb cael ei trin yn 150, 140, rhannu dy 200, yn ni cael 105. Felly'r celloedd ar gyfer yr amlderau disgwyledig, dyna beth ni'n disgwyl, yma yw o'r gwybodaeth sydd gyda ni, yw 15, 45, 35 a 105. A ydy reina digon agos at ei gilydd i weid bod yna cysylltiad rhwng cael ei trin a cael ryddhad. Felly, ni ar gyfer bob sel cell rydym angen O tynnu E, felly ar gyfer y 10 tynnu 15, sgwario hwnna, rannu da'r 15 a'i adio nhw fyny. Felly 10 tynnu 15 wedi sgwario, rannu dy 15, 50 tynnu 45 wedi sgwario a rannu dy 45 ac yn y blaen. Ni'n sgwario nhw fel bod dim rhif negatif gyda ni. A ni'n cael 3.175 ar gyfer y gwerth x sgwar sy'n cael ei amcangyfrif ar gyfer y cae sgwar yr ydyn ni angen tseco. Felly, yr ystadegyn brawf yw x sgwar, sef yr fformula yna, yn rhoi 3.175 i ni.
Y graddau rhyddid nawr, gan bod ni colofnau a rhesu, pan yn cyfrifo gwerthoedd disgwyliedig, does dim angen cyfrifo gwerth olaf mewn res, gan fod angen yr cyfanswm fod yn hafal i nifer y treialon. Yn yr un modd, does dim angen cyfrifo gwerth olaf mewn colofn, felly y gradd rhyddid, niw neu fi, yw rhes tynnu 1 llosi, colofn tynnu 1. Felly tabl 6 ar gyfer y cae sgwar, ni angen 5% cynffon pellach, felly ni'n edrych 0.95. Gradd ryddid yw rhes tynnu 2 golofn, tynnu 1 o bob un, a ni'n cael 1 fel yn gradd ryddid. Felly ni angen y gwerth 3.841 fel yn gwerth critigol, a'n rhanbarth critigol ni bydd yn fwy na hwnna, 3.4841. Ni ddim o fewn y rhanbarth critigol, felly ni'n cadw H0, sim cysylltiad rhwng derbyn y cyffur a ryddhad o'r symptomau. Felly, creu'r tabl, creu'r celloedd disgwyliedig o'r nifel y fobl sydd gyda ni, a gweld os oes na gysylltiad rhwng y ddau. Enghraifft arall. Astudiwyd graddau mathemateg a Saesneg 200 o fyfyrwyr. Dangosir y canlyniadau yn y tabl. Felly graddau Saesneg ABC, graddau mathemateg ABC. Gan ddefnyddio lefydd arddwcad 0.05, hynny yw 5%, rhowch brawf ar y canlyniadau i wed os oes unrhyw gysylltiad rhwng y graddau mathemateg a Saesneg. Nodwch eich casgliadau. Felly, H0 yw bod dim cysylltiad rhwng y graddau maths a Saesneg, maen nhw'n annibynnol, yn erbyn mai yna gysylltiad rhwng y graddau mathemateg a Saesneg, dyn nhw ddim yn annibynnol. Felly mae angen creu'r cyfansymiau, so Saesneg A, Saesneg B, Saesneg C, O am ar gyfer y rai observed, arsylwedig, cyfanswm y resu, cyfanswm yr colofnau dylen nhw ddod i 200. Gweithio mas amlderau'r rhain. Frequency, amlder, maths gyda A, Saesneg gyda A. Felly maths gyda A yn 83 mas o 200. Saesneg gyda A yn 87 mas o 200. Lliosi dy 200 yn rhai 21.105. Paidwch talgrynu yn rhy gynnar. Felly'r maths A gyda Saesneg B, dim angen yr holl 200 yma, mae 2 nhw'n canslo, felly 26.775. Maths A gyda Saesneg C yn rhoi 63, lliosi 48, rhannu dy 200. A wedyn i'r maths B, felly'r rhes yna gyda bob un o'r Saesneg, Saesneg A, Saesneg B, Saesneg C. Ni'n cael y gwerthoedd yna ar yn ola y maths C gyda'r Saesneg A, B, C, a ni'n cael y gwerthoedd yna. Felly, y gwerthoedd disgwyliedig, dim talgrynu yn y celloedd yna, y gwerthoedd ni wedi arsylwi yma. Felly mae angen, ar gyfer bob cell, mae angen creu'r O ar gyfer y rai arsylwedig, minus yr E ar gyfer y rai disgwyliedig, sgwario hwnna a rhannu dy'r gwerth disgwyliedig ar gyfer bob un, gydio nhw lan, a ni wedi cael 8.57 ar gyfer yr ystadegyn brawf. Felly, tabl 6, 5% y cynffon ucha, felly edrych ar 0.95. Mae 3 res a 3 colofn dyn ni, felly tynnu 1 o bob un, so 2 lliosi 2, 4 yw'r gradd ryddid, a ni'n edrych fyna, ni'n cael 9.488 ar gyfer yn gwerth ar gyfer cae sgwar. So rhanbarth critigol bydd fwy na hwnna, so fwy na 9.488, a ydyn gwerth arsylwedig ni o fewn hwnna, nac ydy. Dyw'r ystadegyn brawf ddim o fewn y rhanbarth critigol,
yr un fach, felly cadw H0 mae graddau mathemateg a Saesneg yn annibynnol. Cwestiwn o papur arholiad. Gofynnwyd i hap sampl o 100 o bobl os yw eu cyllid ariannol yn wath yr un peth neu'n well na'r amser hyn llynedd. Rhannwyd y sampl yn ôl eu hincwm blynyddol a dangosir y canlyniadau yn y tabl. Felly, cyllid ariannol mewn gwath mae'r un peth neu'n well a incwm blynyddol yn llai na 15,000 fwy na 15,000 o bunnau a dyna'r nifer o bobl oedd wedi dweud beth. Profwch ar lefel arwyddocad 5% os yw cyflwr cymharol a'i cyllid yn annibynnol o'i hamrediad incwm a nodwch eich ragdybiaeth gan dangos eich cyfrifon glir. Felly, dyna'r ddau ragdybiaeth. Maen nhw'n annibynnol neu dyn nhw ddim yn annibynnol. Gwneud y symiau, felly symiau ar gyfer llai na 15,000 o bunnau o 34, fwy na 15,000 o 66, yn teimlo bod nhw'n wath yn 31, teimlo bod eu cyllid nhw'r un peth, a teimlo bod nhw'n well, a maen nhw gyd yn ydol lan i 100. Felly dyma'r tabl o'r gwerthoedd arsylwedig. Mae rhaid gweithio mas nawr beth yw amlder disgwyliedig bob cell, felly ar gyfer amlder yn wath na ac yn llai na 500 yw tebygolrwydd hwnna lluosi 100, felly ar gyfer wath mae 31 dros 100 yn ni, ar gyfer llai na 500 mae 34 mas o 100 yn ni lluosi hwnna 100, a ni'n cael 10.54. Mae'r 100 yn gallu canslo, felly lle wneud y lleill yn rhwyddach, felly yn wath a fwy na yn haflu 500, wath yn 31, fwy na yn 34, fwy na, yn 66, felly a rhannu hwnna 100 yn cael 20.46. Yr un peth yn 31, a llai na 500 yn 34, rhannu hwnna 100 a ni'n cael 10.54. Yr un peth a fwy na'n haflu 500, so yr un peth yn 31, fwy na'n haflu yn 66, rhannu hwnna 100, a gwneud yr un peth am yn well a fwy na'n llai na 500. A ni'n cael y gwerthoedd yna ar gyfer y celloedd disgwyliedig, expected. So, y gwerthoedd disgwyliedig o fewn y celloedd, paidwch talgrynu, cofio. Felly, gweithio mas nawr ar gyfer yr ystadegyn brawf. Yr O, tynnu'r E, sgwario hwnna, rhannu dy E ar gyfer bob cell yn unigol, a ni'n cael yr ateb 3.553. Edrych lan tabl 6, 5% yw'r prawf ni angen y canfon uchaf, felly 0.95. Mae gyda ni 2 res 3 colofn, felly 2 tyn 1 lluosi 3 tyn 1 yw 1 lluosi 2. Felly 2 yw gradd ryddid. Edrych lan tabl 6, 0.95 a 2, felly'r rhanbarth critigol yw fwy na hwnna, sef fwy na 5.991, cael sgwar yn fwy na hwnna. Mae'n gwerth arsylwedig ni, ddim o fewn y rhanbarth critigol, felly dim digon o dystiolaeth i wrthod, H0, does dim cysylltiad rhwng cyflwr cymharol a'i cyllid a'i hamrediad incwm. A dyna ddiwedd yr fideo ar gyfer tablau newidynnau.